Hi everyone and welcome to another video of Grammar Focus นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีกวิดีโอหนึ่งของ Grammar Focus นะครับก่อนอื่นเรามาดู2ประโยคนี้นะครับแล้วก็ให้เน้นที่คำที่มีสีแดงขีดเส้นใต้นะครับถามว่าใช้ถูกแล้วหรือเปล่านะครับ As always before we begin let's look at these sentences and focus on the words with the red underline Are they correctly used or not We'll find out the answer in today's video นะครับเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันแน่นอนว่าเราศึกษาเรื่อง grammar หรือว่าไวยากรณ์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญเวลาเราต้องการจะพัฒนาทั้งทักษะฟังพูดอ่านเขียนหรือว่าเรียนตรวจสอบข้อสอบมาตรฐานนะครับอย่าง TOEFL IELTS หรือว่า TOEIC นั่นเอง Of course we are focusing on grammar which is one of the foundations in English whether you want to improve your reading speaking writing or listening skills and if you want to prepare for a standardized test like TOEIC TOEFL IELTS you also need good grammar okay please feel free to pause the video and then we will continue together okay นะครับก็ทุกท่านสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวเพื่อตรวจสอบว่าประโยคเหล่านี้ใช้คำถูกต้องแล้วหรือยังแล้วเดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมๆกันครับผม Now for today I want to focus on these two words lend and borrow นะครับวันนี้เราจะมาเน้น2คำนี้คำว่า lend แล้วก็ borrow First let's look at the meanings For lend it means to give something to someone in anticipation that you get it back in a short time นะครับก็คือเป็นไงให้คนยืมบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เราก็รู้ว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาคืนเรานะครับนั่นคือ lend What about borrow Borrow is to get something from someone and you hope that you will have to return you know that you have to return it to another person sometime in a short time โอเคนะครับถ้าเป็น borrow เป็นไงเรามายืมเขานะครับยืมของคนอื่นมาเป็นของเราแล้วก็รู้ว่าอีกสักครู่ไม่นานมากนักเนี่ยเราต้องเอาไปคืนนั่นเองเพราะฉะนั้นมันตรงกันข้ามกันนะครับ As you can see lend and borrow are opposites okay If you lend, you give your own belongings to someone else and then you get it back sometime later. But if you borrow, you get something from someone else and you have to return to them sometime later. Okay, so basically you can say lend, to lend is to give, okay. But if you borrow, you get something. Okay, so that's the difference, okay, for the word lend and borrow. And for the word lend, In the past and past participle, it's spelled like this. Lent with a T, okay นะครับถ้าเป็น past หรือ past participle นะครับ verb ช่อง2ช่อง3เนี่ยคำว่า lend นะครับเราใช้ตัว T แบบนี้เป็น lent นะครับถ้า borrow เป็นไงก็แค่เติม ed นะครับ Okay, so for the past and past participle forms of borrow, you just add ed like this, but for lend, you change the to T.Alright, so to recap, lend is to give something to someone and that you get it back soon, and to borrow is to get something from someone else and you have to give it back to that person soon. Now, let's go back to the opening sentences. Okay, so these are the two opening sentences. Let's look at the first one. You should be careful about borrowing money to someone you don't know. Should we use borrowing here? Of course not, right? It should be lending so the correct answer is lending I'll explain in a minute นะครับสำหรับประโยคแรกเขาว่ายังไงคุณควรที่จะระมัดระวังนะครับ careful เกี่ยวกับอะไรการจุดๆอันนี้เขาใช้ borrowing ที่บอกว่ามันไม่ถูกนะครับการยืมเงินหรือเปล่า to someone you don't know เป็นไงให้กับคนที่คุณไม่รู้จักเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราพูดถึงให้ไปกับใครบางคนเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการให้ยืมไม่ใช่ไปยืมเขามาถ้าเราให้ยืมใช่ไหมครับเรา give ให้คนอื่นเราต้องใช้ lend ก็เลยควรจะเปลี่ยน borrowing นะครับผมเป็น lending นั่นเอง so for this sentence you should change borrowing to lending because you are giving your money to someone see so it doesn't make sense if you borrow to someone alright so if you see the word to like this after lending after the word the thing that you want to give to someone then it should be lending because you're passing it to someone else to another person alright นะครับเรามี to มันก็เป็นครูแล้วว่าเราควรจะใช้ lending นะครับเราเป็นผู้ให้ยืมนะครับถ้าเรายืมจากคนอื่นมันไม่น่าจะใช้ to อยู่แล้ว Okay so the correct answer is you should be careful about lending money to someone you don't know so basically if you don't know that person well and you want to let them borrow your money so you lend them your money you should be careful because you don't know that person might not return the money to you so you have to think carefully okay นะครับแน่นอนว่าประโยคนี้ต้องการจะบอกเราว่าเราควรจะระมัดระวังนะครับในการให้เงินให้ยืมเงิน
กับคนอื่นนะครับโดยที่คนนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักนั่นเองนะครับถ้ารู้จักดีให้ยืมก็อาจจะได้คืนใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่รู้จักดีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามาดีมาร้ายถ้าเราให้ยืมไปเขาอาจจะไม่คืนก็ได้ก็เลยต้อง be careful ต้องระมัดระวัง so basically this one we have to use lending okay now how about the second sentence could I please lend your ruler I want to draw a line here okay so it says lend but the correct answer shouldn't be lend it should be borrow okay borrow why because it would make more sense because the person which in this case is I wants to get your ruler so the ruler of someone else okay so you should use borrow because borrow is to get something from someone else so that's why we use borrow if we use lend it means we want to give something which belongs to us to someone else but in this case as you can see they're talking about your ruler it's not ours okay นะครับก็จะเห็นว่าประโยคนี้เราควรจะใช้ borrow ไม่ใช่ lend นะครับเพราะว่าต้องการยืมใบบรรทัดของคุณเห็นไหมครับ your ruler ไม่ใช่ของฉันถ้าของฉันให้คนอื่นยืมค่อยใช้ lend แต่นี้เราไปยืมคนอื่นก็เลยต้องใช้ borrow นะครับ okay so the correct answer would be could I please borrow your ruler I want to draw a line here นะครับก็คือเป็นไงฉันขอยืมใบบรรทัดของคุณได้ไหมฉันต้องการที่จะ draw ตรงนี้ก็คือขีดหรือว่าวาดเส้นนะครับ line เส้นตรงนี้นั่นเอง so this is the correct answer okay you want to borrow a ruler from maybe your friend because you want to draw a straight line okay so that's how you use lend and borrow now I have an exercise for you so please hang on a minute and then we can do it together okay alright so here's the exercise remember that you can pause the video if you need more time นะครับอันนี้ก็คือแบบฝึกหัดนะครับทุกท่านสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวก่อนได้นะครับถ้าหากต้องการเวลาเพื่อเติมคำนะครับต้องเลือกระหว่างคำว่า borrow หรือว่าคำว่า lendนะครับแล้วก็ต้องปรับให้ถูก tense ด้วย so for this exercise you need to fill in the blanks with either lend or borrow and remember to change it to the correct tense okay now I'll give you some time but you can pause the video and then we'll find out the answers together okay now let's find out the answers let's look at the first sentence she something her friend 100 baht okay so what's the answer for this one the correct answer is lent okay in this case it's a past tense so she lent her friend 100 baht so she the woman or the girl gave her money which is 100 baht to her friend so if she gave it to someone it should be lent right so as long as you put some a tense of a form of lend it's correct all right so in this case I used the past tense she lent so maybe it's a story but if you write something else maybe she is lending her friend 100 baht it's also correct นะครับก็ประโยคนี้เป็นไงเธอให้เพื่อนของเธอนะครับยืมเงิน100 บาทนั่นเองเราเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้ lend นะครับอันนี้เราใช้ lent เป็น past tense นั่นเองแต่ว่าถ้าท่านไหนเขียนอย่างอื่นนะครับอย่างเช่น is lending อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเธอกำลังจะให้เพื่อนยืม100 บาทนั่นเอง and actually for this one it's like a structure for the word lend and lent of course so you lend someone something so in this structure we always use lend not borrow okay so lend someone in this case is a friend and then something 100 baht นะครับก็อันนี้เป็นโครงสร้างนะครับที่มักใช้กับคำว่า lend นั่นเองก็คือ lend someone something นะครับ lend someone ตัวนี้คือเพื่อนของเธอ something ก็คือ100 บาทนั่นเอง alright let's move on to the next one the one with the blue heart he used to ... on my bike all the time what's the answer it's borrow right why is it borrow because it says my bike and this one is he alright so it's not his bike anyway นะครับคำตอบก็คือเป็นไง he used to borrow my bike all the time นะครับก็คือเขาเคยที่จะยืมจักรยานของฉันตลอดเวลานะครับอันนี้พูดถึงจักรยานของฉันแต่ว่าประธานเป็นอะไรเป็น he คือเขามายืมของฉันก็เลยต้องใช้ borrow นะครับ so we use borrow because he got something from us which is in this case is our bike my bike okay so that's why we need to use borrow alright and it is borrow because it's after to used to it means that now he doesn't do it anymore okay how about the next one I something a camera from Sam okay what's the answer it should be borrow right
borrowed so it can be a past tense form as well I borrowed a camera from Sam นะครับเป็นไงฉันยืมกล้องมาจาก Sam so I got a camera from my friend Sam and we use borrow because of this word see from it wouldn't make sense to say I lent a camera from Sam okay if you lend you give it to someone it should be to not from but in this case it's from so we need to use borrow alright นะครับก็มีคำว่า from จากเพราะฉะนั้นเราต้องเอายืมมาจากคนอื่นก็เลยเป็น borrow เราไม่ใช่ lend นะครับ lend ต้องใช้ to นั่นเอง What about the next one Alex want something her car to us for the weekend What's the answer It should be lend right so Alex this person want let us borrow her car right she won't let us borrow her car because she is not lending it to us maybe she wants to use it or she doesn't trust us นะครับก็คนที่ชื่อ Alex เนี่ยไม่ยอมให้พวกเรายืมรถนั่นเองสำหรับ for the weekend ก็คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็คือเป็นไงเจ้าของไม่ให้ยืมเห็นไหมครับรถของเธอ her car ก็คือพูดถึง Alex นั่นเองนะครับเป็นผู้ให้ยืมก็เลยต้องใช้ lendนะครับถ้าบอกว่า Alex want to borrow her car มันจะแปลกก็คือ Alex จะไม่ยืมรถของเธอเองมันแปลกเพราะรถของเธอทำไมต้องไปยืมถูกไหมครับ so we don't use borrow here because it wouldn't make sense because it's talking about Alex and her car remember Alex can be a feminine name okay so it wouldn't make sense to borrow your own car alright so that's why lend is the most it's the appropriate answer alright and it comes after want which is will not right so it comes from will not that's why we use the base form here นะครับแล้วก็เราใช้ want นำหน้านะครับมาจากคำ will not ก็เลยต้องตามด้วย base form verb ก็คือ lend นั่นเอง okay so Alex won't lend her car to us for the weekend so if we were to travel during the weekend we need to find someone else's car alright now what about the next one the one with the yellow star you can something up to 5 books at a time from the library นะครับถามว่าข้อนี้น่าจะเป็นอะไรนะครับแน่นอนว่าคำตอบก็คืออะไรครับ borrow okay so borrow is the correct answer because we are talking about here the library and we have from right remember that if there's from like this we use borrowนะครับมีคำว่า from ยืมมาจากห้องสมุดเห็นไหมครับมันบอกอยู่แล้วว่ายืมก็เลยต้องใช้ borrow เราจะมา lend ไม่ได้นะครับถ้าจะให้ห้องสมุดยืมก็ต้องเป็น to ไม่ใช่ from นั่นเอง so if we were to lend our books to the library it should be to not from so in this case you can borrow up to 5 books at a time this means if you want to borrow another book after having already borrowed 5 books maybe you need to return 1 book okay so the maximum you can have at a time is 5 that's why they say like this okay so the answer is borrow and it comes after can which is a modal verb so you need a base of verb borrow นะครับเราเติมคำหลังจากคำว่า can เพราะฉะนั้น verb ที่ตามมาก็ต้องเป็นรูปแบบพื้นฐานไม่เติมอะไรเลยนะครับก็เลยเป็น borrow นั่นเอง alright let's look at the next one can you ... me some money this is a question what's the answer the answer is lend okay can you lend me some money นะครับเป็นไงคุณให้ฉันยืมเงินของคุณได้ไหมนั่นเอง so you want to borrow money from someone else so you ask like this whether that person can give you the money so by saying that you're asking whether they can give you the money it means whether they can lend you the money that's why we use lend okay if we use can you borrow me some money it wouldn't make sense right because in Thai it'd be like คุณสามารถยืมเงินจากฉันได้ไหมนะครับใครเขาจะมาถามกันถูกไหม so basically it means like you that person you're asking that person whether that person would like to like borrow the money from me or something like that it wouldn't really make sense so the best answer is actually lend to give money okay and the next one they don't really like something their computers for fear of not getting them back what's the best answer here you can write lending and you can also write to lend okay both are correct because it comes after this word so this word can be followed by these 2 structures นะครับก็คำตอบมี2อันนะครับ to lend หรือว่า lending ก็ได้นะครับเพราะว่ามาจากคำว่า like ซึ่งมันตามด้วยได้ทั้ง2แบบนั่นเอง
ถามว่าทำไมควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะถ้าอ่านทั้งประโยคแล้วเป็นไงพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบที่จะให้ยืมคอมพิวเตอร์ของพวกเขาเลยเพราะว่าเขากลัวเห็นไหมครับกลัวอะไรกลัวไม่ได้คืนนั่นเอง so we use lending or to lend here because it would make sense right they so maybe a group of people they don't really want other people to use their computers because maybe in the past they let other people borrow their computers, but those people did not return their computers. So at present, they are not really into that idea, all right? So we use to lend or lending. If we were to use to borrow or borrowing, it wouldn't really make sense because we are talking about getting them back. If we borrow someone, we have to give it back to that person, okay? If we borrow something, we have to give it back to that person. But this one is they're afraid that they may not get their own belongings back. To get back, it means it has to happen after giving it to someone else, right? So to lend or lending would be the best answers. And for the last sentence, we something heavily to finance our business. Okay, so what's the best answer? It's borrow, right? Okay, so in this case, I use past tense, but you can use like maybe present participle, you know, verb ing. It's also correct. นะครับก็อันนี้คำตอบนึงคือ borrowed นะครับเป็น past tense เป็นเรื่องเล่านั่นเองเรายืมนะครับในที่นี้หมายถึงยืมเงิน heavily ยืมอย่างหนักเลยเพื่อ finance our business ก็คือเอาเงินไปจ่ายค่าดำเนินการธุรกิจนั่นเองนะครับอันนี้เติมเป็นแบบเป็น present participle ก็ได้นะครับเช่น we are borrowing heavily ก็ได้บอกกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้กำลังยืมอย่างมากก็ได้เช่นกัน so the other answer would be we are borrowing, okay, present participle, that's also suitable. Anyway, as long as you use borrow, it's correct. All right, so in this case, we use borrow because we're talking about we, which I think it's like a company. They're saying that they have borrowed heavily. They've borrowed a lot of money to finance, so to pay for all the expenses of their business, of running their business, okay? So borrowed would be the best answer. Okay, so that's it for the exercise. How many did you get right? And how many did you have to correct? นะครับก็ exercise มีเท่านี้นะครับก็สามารถแชร์คำตอบนะครับว่าท่านใดถูกกี่ข้อหรือว่ามีข้อไหนพลาดบ้างอะไรอย่างนี้สามารถแชร์ได้เช่นกันนะครับ and this is also the end of the video. If you have any comments, questions or suggestions, please feel free to leave it in the comments section นะครับก็หากท่านใดมีคำถามข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะนะครับอยากให้สอนหัวข้อไหนอะไรพวกนี้ก็สามารถเขียนในคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับก็จะขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับนอกจากนี้ก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับผม PrinEnglish.com ก็จะมีวิดีโออื่นๆนะครับที่ให้ความรู้ในรูปแบบนี้รวมไปถึงบล็อกโพสต์ต่างๆนะครับก็เป็นความรู้เช่นกันแล้วก็มีหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับทั้งในด้าน grammar แล้วก็ด้านข้อสอบ TOEIC ซึ่งจะช่วยทุกท่านในการพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วก็เตรียมตัวสอบ TOEIC ก็สามารถติดตามศึกษารายละเอียดได้ในเว็บไซต์ PrinEnglish.com Okay, so before we leave for today, I would like to tell you about my website, PrinEnglish.com. If you like this video, there are many more videos like this on my website as well as other useful blog posts, okay, about TOEIC and other grammar aspects. And also, if you would like to improve your English, I also have a grammar course and also a TOEIC course, okay, to help you prepare for TOEIC tests and also to help you improve your English. Please check it out, PrinEnglish.com, okay? So anyway, until next time, bye-bye.